Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Amma ba'd. Sayğılı ve muhterem cemaatım, bugün bizler alemlerge rahmet olıp yollanılğan sevgili Peyğamber Efendimizin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemniñ al-ayatını Ve bizler de bugün musulman olıp yaşağanımız içün onıñ al-ayatını nasıl doğru añlamamız kerek olğanı aqqında söz yürsetecekmiz, inşallah. Sevgili musulmanlar, bir kereden bunı da aytqan olayıq, salı künü, dekabrniñ 22-sinde, Mevlüt gecesi, yani Peyğamberimizniñ doğğan künüdir. Alla Teala Peyğamberimizniñ sünnet-i şerifini doğru yaşayıp, ömrümizge keçirgen ve keçirmege tırışqan qullarından epimizni eylesin, inşallah. Elbette, Peyğamberimiznen bağlı er vaqıt bizler hadisler oquymız, Peyğamberimizniñ al-ayatını añlatamız. Çünki dinimizniñ Qurandan soñ ekinci menbamızdır, yani ekinci qaynağımızdır. Er vaqıt hadislerden de bizler, elbette ki, qonuşamız. Amma bugün mevzu şu şekilde olacaq, yani Epimiz Peyğamberimizniñ söylegen sözlerini, yapqan areketlerini işitemiz, bilemiz çoqusı vaqıt, amma doğru añlaymızmı? Ve ömürge keçirgenimizde doğru ömürge keçirip olamızmı? Bugünki sohbetimiz bunıñ etrafında olacaqtır. Sevgili musulmanlar, Quran-ı Kerim Allahnıñ sözü. Allahnıñ kelâmı sevgili Peyğamberimizniñ vasıtasınen kelgendir bizge. Peyğamberimizniñ vasıtasınen kelgen, derece-derece, yavaş-yavaş, az-az, adım-adım bizge kelip çıqqandır. Bu neni añlata bizge? Birinciden, İslâm dini bir dogma, bir din degildir. İslâm dini derece-derece insanlarğa añlatılır. İnsanıñ derecesine köre insanlarğa añlatılır. Ve yavaş-yavaş añlatılır ki, sindire-sindire insan onı eñ güzel bir şekilde ögrensin ve yaşasın dep. Çünki İslâm dini bir sotsiologiyadır. Bir sotsiologiya, çünki bütün insanlarnı, bütün musulmanlarnı quşatmaqtadır. Quran-ı Kerim bütün insanlıqqa ingendir. Ve bir kereden tap etip tepeden tüşmegendir. Yoqsa, insan zayıf yaratılğan bir varlıqtır. Onı bir kereden engen olsaydı Allah tarafından Musulman olğanlarnıñ sayısı bilmeymiz ne qadar olurdı bugün. Çünki bir adamnıñ üstüne 70 kilogramlıq bir un çuvalını yükleñiz, bir qartnıñ üstüne, büklenip, yıqılıp kiter. Doğrumı? Bu büyük bir informatsiyadır, büyük bir kelâmdır, Allahtan kelgen bir hayat Rehberimizdir, onıñ içün yavaş-yavaş, sindire-sindire, adım-adım kelgendir, bizler onı doğru añlayıp, doğru yaşamamız içün. Elbette, alemlerge rahmet, dey Alla Teala Quranda, Ve ma erselnâke illâ rahmeten lil-âlemîn. Yani biz seni, Allah dey, insanlıqqa, insanlarğa rahmet ol, dep yolladıq. Yani o, evelden, din kelmeden ögne, insanlar nasıl yaşay ediler? Putlarğa tabına ediler. Öz elinnen yapqanları o putlarnı aç olğanlarında elvadan yapa ediler, aç olğanlarında onı aşay ediler. Öyle bir dinge mensüp edi insanlar. Amma Alla Teala Peyğamberimizni, elbette ki, insanların içinde daa da yahşı añlatsın dep, o insanların laf etken tilinde añlatsın dep, bizim içimizden, yani insanlıqtan saylap, onı terbiye etip bizge yollağandır ve rahmet olaraq, yani o zulum içinde ve o ahlâqsızlıq, o terbiyesizlik içinde yaşağan İnsanlarnı, yani o qaranlıqtan aydınlıqqa çıqarmaq içün bir rahmet olıp Alla Taalâ bizge Peyğamberimizni yollağandır. Alla Taalâ Quran-ı Kerimde Peyğamberimiz içün ne dey? Leqad kâne lekum fî Rasûlillâhi usvetun hasene. Yani, şübesiz, Peyğamberde siziñ içün bir örnek, bir misal bardır. Yani bizim yolbaşçımızdır. Bizim dinimizni kene de aytayım, dinimizni doğru añlamaq içün bizge Alla Taalâ Qurannı yiberdi, amma onı añlatmaq içün bir peyğamber yolladı, bir rahmet. Çünki Allanıñ bizge aytqan sözlerini biz bazı vaqıt añlamaymız. Añlamaymız. Az bilgiden dolayı, başqa şeylerden, başqa sebeplerden dolayı biz Peyğamberimiz bu aqta ne degendir dep hadislerge muracaat etemiz. Onıñ içün dinimizniñ ekinci qaynağı olıp sayıla. Ve Peyğamberimiz, elbette, bizim içün eñ güzel bir misaldir. Bizim dinimizni añlamada ve yaşamada yolbaşçımızdır. Ondan daa yahşı dinni bilgen insan olmağandır. Onıñ içün özümizge yolbaşçı olıp saylamaq kerekmiz. Atiullaha ve atiur-rasul, dey Alla Taalâ Quranda. Da, Allahqa itaat etiñiz ve Rasulına, Onıñ Peyğamberine itaat etiñiz. Peyğamberimizge itaat olmadan, Peyğamberimizge itaat olmadan doğru din añlayışı olmaz. Peyğamberimizniñ ahlâqı aqqında nasıl bir insandır dep kelip sorağanlarında Hazreti Ayşege, ne dedi? Siz Quran oqumaysıñızmı? dep soradı. Sualge sualnen cevap bere. Siz Quran oqumaysızmı? Çünki Alla Taalâ onı bizge rahmet olaraq yolladı ve Allah'ın ahlâqınnen ahlâqlandırdı. Bütün suallerge Peyğamberimiz cevap bere edi. Ve birisi bir bir şey kelip sorağanında, elbette, er şeyni bilmesi mümkün degil, o da insan. Dey edi ki, men sizge cevabını berecekmen, yarın, meselâ. Çünki Allahtan vahiy bekley edi. Allahtan bir haberni alacaq ki, insanlarğa añlatsın. Ve ma yantiqu anil hava in huve illa vahyu yuha. O, özünden bir şey añlatmaz, dey Allah Quranda. Öz istegine köre laf etmez. O tek oña vahiy etilgen şeylerni aytır, añlatır. Bazı alimler dey ki, sünnet, Peyğamberimizniñ sünneti, yani hadis, hadis dep aytqanımız ve qavli, ameli ve taqririy sünnet, yani Peyğamberimizniñ sözleri, al-areketleri ve taqrirleri. Ğayru metludır, vahyu ğayru metlu dep aytalar bazılar. Yani ibadet mevzularında Peyğamberimizin aytqan sözleri, yapqan areketleri ve etken taqrirleri vahiydir, amma ğayru metludır, yani tilâvet etilmegen, Quranda keçmegen, yani Quran vahyu metludur, oqunğan, yani vahiydir, amma Peyğamberimizniñ aytqan sözleri, al-areketleri ğayru metludur dep aytalar. Bu da elbette bir körüştir, amma bunıñ emmiyetini, Peyğamberimizniñ bizim ömrümizde ki emmiyetini köstermek içün böyle tüşünile bilir. Baqıñ, Alla Teala Peyğamber içün Quranda çoq şeyler söylegendir. İnna erselnâke şâhiden ve mübeşşiren ve nezîren. Biz seni şaat olıp, müjde bergen, insanlarnı quvandırğan, güzel haberlernen insanlarnı quvandırğan ve nezîren, yani yaramaylıqlardan, günahlardan, sapıqlıqtan. Haramlardan saqındırğan birisi olıp seni yolladıq, dey Alla Teala. Peyğamberimizniñ vazifesi bellidir, Allahnıñ yollağan o bilgilerni bizge ketirmektir. Onıñ missiyası budır. Çünki Peyğamberimiz başqa bir bir hadisinde dey ki, Bağışlarsıñız, Alla Teala Quranda Peyğamberimizniñ de bizim kibi insan olğanını añlatqanda şu şu şekilde dey, Qul, Peyğamberimizge dey, de ki, insanlarğa, Ena beşerun mislukum, yuha ileyye. Ayt ki, insanlarğa, men de siziñ kibi bir insanım. Hatta başqa hadiste bir sahabege degen ki, men de quru ötmek aşağan bir apaynıñ oğlum. Men de siziñ kibi bir insanım. Amma yuha ileyye, yani maña vahiy kele. O da bir taraftan Peyğamberimizniñ bizim kibi bir insan olğanını köstere, öbür taraftan da sıradan bir insanıñ olmağanını da ortağa qoya. Peyğamberimizniñ bu qadar büyük bir emmiyeti, büyük bir insan olğanını bizge ögrete. Baqıñ, Peyğamberimizniñ kene de aytayım, Alla Taalâ nasıl tasvirley Quranda Peyğamberimizni. Ve mâ ale'r-rasûli illel-belâğ. Peyğamberniñ, Peyğamberde tek tebliğ vardır. Peyğamber tek tebliğ etmek içün yollanılğandır. İnsanlarğa doğrunı añlatmaq içün. Yaramay yol budır, doğru yol budır, dep añlatılması içün Alla Teala yibergendir. Alla Teala bunı dey, Ve mâ ale'r-rasûli illel-belâğ. Tek tebliğ etmek, tek añlatmaq içün. Kimseni zorlamaq içün degil. Bu din zorluq dini degildir. Bu din zorluq bir din degildir. Alla Teala epimizge aqıl-fikir bergendir, Quran yollağandır, onı añlatqan peyğamber yollağandır. Elbette, doğru dinni yaşamağa artıq bizge qalğan bir şeydir. Amma zorla, zorlamaq, lâ ikrahe fid-din, Allah kene Quranda dey, Quranda, dinde zorlamaq yoqtur. Bu mümkün degil. Sayğılı musulmanlar, nasıl bir peyğamberdir bu, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem? Öyle bir peyğamber ki, baqıñız, biz onı er vaqıt añamız. Namaz qılğanımızda künde beş kere eñ azından, farz namazlarını eger tüşünsek, eñ azından beş vaqıt namaz içinde qaç kere añamız? Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammedin kemâ salleyte alâ İbrahim dep devam etemiz. Değil mi? Doğrumı? Yani, ondan soñ cuma namazında, cuma hutbesinde imam ne dey? İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebî. Ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyh. İnnallâhe, şübhesiz Allah dey. Ve Onıñ melekleri Oña salâvat ketirirler. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebî. Oña salâvat ketirirler. Siz de, ey iman etkenler, siz de oña salâvat ketiriñiz. Biz bunı er vaqıt oquymız ve Peyğamberimizni aslında kündelik hayatımızda Añamız, çoq añamız. Amma Peyğamberimizniñ ketirgen o, qıyametke qadar devam etken o printsiplerge uyamızmı? Olarnı añlaymızmı? Bunı öz-özümizge soramaq kerekmiz. Elbette, bugün, bugün nasıl bir vaqıt? Bugün yigirmi birinci asırda yaşaymız bizler. Peyğamberimizniñ ketirgen o, qanun-qaidelerni, o hikmetlerni, o mudrostnı bizler añlamaq içün bugünki bütün insanlarnı o eski vaqıtqa alıp ketmege kerekmey. Aqsa alda Peyğamberimizni bugünki künge ketirmek kerek. Peyğamberimiz bugün yaşasa edi, devegemi miner edi? Maşna olıp qullanmaq içün, yoqsa bugün icat etilgen maşnağamı miner edi, yoqsa samolötqa, uçaqqamı miner edi? Dinni añlamaq içün, aytqanım dayın, bugün Peyğamber aramızda olsa, dep şu şekilde tüşünmek kerekmiz. Baqıñ, sayğılı musulmanlar, bizler Peyğamberimizni sünnet dep añğanımızda aqlımızğa neler kele? Peyğamberimizniñ saqalı, sünnet, sünnet degenimizde, misvaq, tiş fırçası, o, pıtaqtan ve ya tamırdan, terek tamırından yapılğan küçük-küçük mına böyle fırçaçıqlar, Peyğamberimizniñ zamanında qullanılğan şeyler. Doğrumı? Veya Peyğamberimiz yerde oturıp aşını aşağandır, o da bir sünnettir. Doğrumı? Bular bizim aqlımızğa kele. Amma bular bir qalıptır. Bular bir qalıptır. Vaqıtqa köre qalıplar deñişir. Bugün biz oturıp stol başına aşaymız. Arammı bir şey yapamız? Yoq. Bugün bizler misvaq yerine, o, küçük tamır parçası yerine bugün zubnoy şçötka qullanamız, doğrumı? Zubnoy pasta qullanamız. Aram bir şeymi yapamız? Yoqsa Peyğamberimizniñ sünnetine ters bir şeymi yapamız? Yoq. Çünki esas olğan sünnet, misvaqnı, o küçük parça, bir dalnıñ veya bir tamırnıñ parçasını qullanmaq degil. Esas olğan, ağıznı temizlemek, tişlerni fırçalamaq, ağıznı temiz tutmaq esastır. İşte sünnet budır. Yani bizler bugün dinimizni bir qalıpqa oturttıq. Bu qalıp bizni tışarığa çıqaramay. Bir dogma şekline ketirdik. Sünnetniñ ketirgen mudrostnı, o hikmetlerni bizler añlamayıp qaldıq. Şekilge bağlandıq bizler, sayğılı cemaat. Alla Taalâ, Peyğamberimiz hadisinde dey ki, Alla Taalâ siziñ betleriñizge, siziñ şekilleriñizge baqmaz. Alla Taalâ siziñ yürekleriñizge, siziñ amelleriñizge baqar. Ne yapqanıñızğa baqar. Şekil, bugün bu şekil, Yarın bu şekil deñişir, amma esas olğan onıñ içinde ki manadır. Aytqanımdayın, bu misal, misalni ketirip, men bellesem, bunı daa yahşı añlamaq içün güzel bir misal. İşte, aytqanımdayın, Peyğamberimizniñ vaqtında maşna degen şey yoq edi. Onıñ içün devege mine ediler. Amma bugün maşna bar, uçaq bar, yolculıqnıñ daa qolay keçmesi içün neler-neler icat etildi bugün, doğrumı? İşte, tişlerni fırçalamaq, o vaqıtta zubnoy şötkanen pasta yoq edi. O tamır parçasını alıp qullana ediler. Amma bugün bar. Onıñ içün sünnetni añlam, manasını, Peyğamberimiz neni emir etti, onı azçıq tüşünmek kerekmiz. Ve Bir adamnıñ, işte, Hazreti Aişege, Aişege iftira etkenini, Peyğamberimizniñ apayına iftira atqan bir adam kervannıñ artında qaldı da, öz acetini bitirmek içün Hazreti Aişemiz oña iftira etkendir. Çirkin laflar aytqandır onıñ aqqında. Amma soñunda Peyğamberimiz ölgenden soñ, Peyğamberniñ kölmeginen kefenlenmek kerek olğanını, yahşı ve güzel, büyük bir şey olğanını tavsiye etkendir adamlarğa. Yani, bir taraftan, Peyğamberimizniñ ve bizim anamız olıp sayılğan apayğa iftira ata adam, musulman olıp, ondan soñ Peyğamberimizniñ işte kölmeginden kefenlenmek ne qadar güzel ve bereketli, mubarek bir şey olğanını tavsiye etken vaziyetke tüşemiz biz bugün. Nasıl ola bilesizmi, sayğılı cemaat? Biz bugün Birisini yañlış yaptı dep, onı azarlaymız, bağıramız, onı cehennemge yollaymız, hüküm çıqaramız, sen cennetke kiteceñ, sen cehennemge kiteceñ, bir-birimizni tekfirleymiz, musulman olıp. Ondan soñ, yani kin, haset tolu bir. Dinimizni bu şeylernen tolduramız, bir-birimizden nefret etemiz. Seniñ degeniñ yañlıştır, men seni tanımayım, sen maña cehennemge yollaymız ya bir-birimizni, kâfir dep ilân etemiz bir-birimizni. Amma soñundan da kelip Peyğamberimizniñ dört rekât sünnetini qılamız ve Peyğamberimizniñ saqalını taşlaymız, uzatamız. İşte bu adamın yapqan vaziyetine tüştik biz bugün, sayğılı cemaat. Onıñ içün bugünki kün, bugün böyle bir kün ki, 21-nci asırda yaşaymız, cemaat, Peyğamberni añmaq kerek, amma onıñ añma vaqtı degil. Biz her vaqıt Peyğamberimizniñ adı aytılğanda, Sallallahu aleyhi ve sellem dep aytamız. Aytqanımdayın, namazda, er, er kere namazda añamız. Mevlüt, mına yaqlaşa, mevlüt aylarında bir ay boyunca mevlüt oquymız. E, dua merasimlerinde de bizler mevlüt oquymız adetlerimiz boyunca, doğrumı? Peyğamberimizni çoq añamız. Amma bizim yapmamız kerek olğan esas şey, Peyğamberimizni doğru añlamaqtır. Baqın, yañlış añlaşılmalar içerisinde, içinde neler daa bar. Meselâ, Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem İslâm dini daa yañı kelgende musulmanlarğa qabirge, qabir ziyaretini, mezarlıqqa barmaqnı yasaqlağandır. Çünki o insanlar, aytqanımdayın, öz elinen yapqan o putlarnı elvadan, aç olğanda oturıp aşay ediler. Öyle bir dinge inana ediler. Ondan soñ, işte, imanları zayıf edi. Daa endi kelip başladı Allahnıñ ayetleri, iman etkenlerniñ sayısı daa az, imanları daa zayıf. Bular barıp o ölülerden de bir Bir şeyler isterler, yañlış yolğa kirerler dep, yasaq etkendir Peyğamberimiz mezarlıq ziyaretini. Mezar demek ne demek? Ziyaret, ziyaret sözünden kele, aslında ziyaret etilgen yer demek mezar. Amma Peyğamberimiz onı men etken, yasaqlağandır. Amma musulmanlar qaviyleşken soñ, musulmanlarnıñ sayısı artqandan soñ, Peyğamberimiz cevazet bergendir, ruhset bergendir. E, mına, mesele, eki dane rivayet bar, eki dane hadis bar deyik. Hangi birine inanacaqmız bizler şimdi? Mezarlıqqa barmağa mülkünmi, mümkün degilmi? Peyğamberimizniñ ömründe em o olğandır, em bu olğandır. Hangi birisine? İşte, Peyğamberimiz nasıl mananen onı aytqandır? Kimge aytqandır? Şarait ne edi o vaqıtnıñ şaraiti? Yani, bularnı bizler tüşünmeden, bularnı köz ögümizge ketirmeden, E, böyle hadis var, deyler, çıqıp qarşımızğa. Böyle Peyğamberimiz böyle bir şey aytqandır. E, Peyğamberimiz başqa yerde başqa da bir şey aytqandır, onı neçün körmeysiñiz? İşte, öz, özümizge yarağan, bizim doğru dep bilgen şeylerge uyğan hadisler doğrudır, uymağan hadisler yañlışmı olacaq? Bu yañlış bir şeydir. Biz dinimizni hiç bir vaqıt doğru añlayamamız. Baqın, Peyğamber Efendimiz bir keresinde sahabelerinen otura edi ve bir kereden er kesge abdest aldırttı. Ondan ögüne aş aşadılar. Deve eti, bilesiñiz, azçıq qaviy, sağlam bir et. Peyğamberimiz, er kes mında oturğanlar barsın abdest alsın, dedi. Er kes, Peyğamberimiz aytqan olsa, er kes onı iç soramayıp, barıp episi, er kes abdest aldı. E, şimdi deve etini aşağan adam, Peyğamberimizniñ sözüne köre, barsın abdest alsın, öyle mi olacaq? Bunıñ sebebi nedir? Peyğamberimiz o oturğan, o mecliste oturğan sahabilerge neçün abdest aldırttı? E, çünki içinde aş aşaldı, Birisi içinden yellengen. Peyğamberimiz de, İnnemâ bu'ithtu en utemmime mekârimel ahlâq, dep buyura. Men güzel bir ahlâqnı tamamlamaq içün yollanıldım, dey. O, sahabe yellengen soyu, yani cemaatnıñ içinde körün ayıplanmasın dep, Sen ne yaptıñ? Sen nasıl böyle bir şey yaparsıñ? Seniñ ögünde peyğamber bar, sahabeler bar, dep azarlamaq yerine Peyğamberimiz er kesge barıp abdest aldırtqandır ve o adamnıñ belirtmegendir. Baqın, ne qadar büyük ve manalı ve manalı şeyler bar hadisniñ içinde. Amma biz bugün o şekilge baqsaq, demek ki, deve etini aşağan er kes barıp abdestini alacaqtır. O, onıñ tış körünişi hadisniñ. Amma onıñ içindeki nedir? Onıñ, işte, manası bar. Aytılğanındayın, bu şeylerge eger diqqat etilmese, sebebi vurud dep aytıla. Yani, ne içün Peyğamberimiz böyle ayttı? Eger bunı araştırıp tapmasaq, biz bunı qıdırmasaq, dinimizni iç bir vaqıt doğru yaşamamız. Peyğamberimizniñ bir hadis-i şerifinde aytıla ki, meselâ, topuqlar, şikolotka deymiz da, topuqlarnıñ tibinde olğan er şey cehennemdedir, dey Peyğamberimiz, ateştedir. Bilemiz ki, caillik vaqtında araplar, araplar, öyle bir adeti bar edi, zenginler, zenginlerniñ kiygen qaftanları yerde sürüklene edi. O da büyüklük ifade ete. Şanlı bir adam, büyük bir insan, zengin. Onıñ bir ifadesi edi. E, Peyğamberimiz bu sözni aytqandır, ateştedir dedi. Kesmek, yani şey etmek kerek. Peyğamberimiz o qaftannı qısqartmaqnımı emir etti, yoqsa kibir, ğururnımı yasaq, men etti? Çünki başqa hadis, biz, e, baqıñ, bütün hadislerni bir arağa ketiremiz. Bir hadisni aytqanımızda başqa bir hadis aqlımızğa kele. Peyğamberimiz dey, yüreginde zerre miqdarı qadar ğurur, kibir olğan adam cennetke kiralmaz, dey. Peyğamberimiz ğururnı yasaq ete o yerde, biz bugün qaftanlarımıznı, tıştanlarımıznı kesip, bu şekilde etemiz. Biz bugün dinimizni şekilge çevirdik, aytqanımday, şekiline baqamız, onıñ perde arqasında neler bar, onı körmeymiz. Muhterem cemaat, bu bizim bir arağa kelmemizniñ de bir engeli, engel teşkil ete, mania teşkil ete. Kele almaymız. Ya, elbette, er kesniñ bir tüşünme ve bir fikirge saip olma aqqı bar, er kes tüşüne. Amma doğru tüşünmek ve Quran ve Sünnet ruhuna uyğun bir şekilde tüşünmek, dinni yaşamaq epimizniñ borcumızdır. Baqın, bularnıñ olmaması içün aytamız ki, bir meseleni, bir mevzunı, bir mevzunı, er alda bizim daa bir eki daqqamız bar, bir mevzunı bizler ele alğanımızda, incelegenimizde ne yapmamız kerek? Birinciden, o mevzunen bağlı bütün hadislerni bir arağa toplamaq kerek. Nasıl bir hadis barsa, o mevzunen bağlı bir arağa ketirip bir havuzğa tökmek kerek. Yani, çünki aytqanımdayın, bir hadisniñ birisi çıqıp ayta, mına böyle hadis bar, dey. E, ya başqa hadisler de bar. Olarnen ne yapacaqmız? Olar işte bizim fikrimizge uymay er alda, onıñ içün onı taşlapmı şey etecekmiz, bıraqacaqmız? Olmaz. Hadislerniñ sebebi, sebebi vurudına, sebep neçün, nasıl sebepnen aytılğanına baqacaqmız. Şartlarğa, tarih, tarih öyle bir şey ki, her şey deñişip-deñişip kele. Deñişip-deñişip, qalıplar deñişe. Onıñ içün o vaqıt aytılğan söz ne manağa kele edi? E, bugün ne manağa kele? Ona, ona baqmaq kerek. Til büyük bir emniyet taşımaqtadır. Laf etken tilimiz, grammatiçeskiy. tarafından da baqmaq kerekmiz. Çünki bazı vaqıt aytılğan söz prâmolineyno deymiz da, dos-doğru, doğrudan-doğruğa añlaşılması mümkün, bazılarınıñ da mecaz manası bar, yani kosvennıy smısl deymiz. Aytılğan söz, er tilde bu bar. Stilistika, bir tilniñ stilistikasıdır bu. Onıñ içün bu şeylerni belâğattır bu. Alla Taalâ da Quranda belâğatnı qullana. Bir çoq şeyni, yani kosvennıy smısl berip o şekilde ayta. Allahnıñ qolu onıñ qol, onlarıñ qolları üstündedir dey. E ne demek, Allahnıñ qolumı bar? Yoq. Amma Allahnıñ yardımı olarnıñ üstündedir, olarnen beraberdir demek manasına kele. Onıñ içün er şey, er şey qalıpqa köre degil, manasına köre incelenip, fikir etilip, ondan soñ amelge keçirilmesi kerektir. Hususan bizim dinimiz, eñ qutsal, eñ mubarek olğan dinimiz, bizler işte onı doğru añlamaqnen mükellefmiz. Biz doğru añlamasaq, bizim balalarımızğa da doğru bir şekilde añlatamamız. Bizim balalarımız da yañlış añlasa, başqa nesillerimiz de doğru yañlış añlacaqtır. Onıñ içün. Öyleyse, sayğılı cemaat, Alla Taalâ cümlemizni bizge kelgen bu mubarek ve yüce dinni eñ doğru bir şekilde añlayıp, başqalarına añlatıp ve eñ yahşı bir şekilde ömrümizge keçirmege Alla Taalâ cümlemizge qısmet eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.